Hello? Honey? Honey? Jesus, kun mahiling mo sana digdi so pinatrabahoan ko. Oo, so nabakal ko bagang daga digdi sa Picadero. Magayonon. Puwertehon ang view. O niya. Ano man ta nagkakigkig man ini man? Nanang may kahuron ang tawo. May kapulan baga, respeto lamang tabi, busing. Ay, sorry, sorry. Sige. O kaya kapulan ko si Honey. Ay, My loves, so sweet. Honey, my love, so sweet. Oo. Hello, Honey. Kita ka? Iyo na, Honey. Okay na, binayadan ko na baga ini. O, di ka magparaproblema kan pambayad ko. Ta para 1 billion ini kabakal ko kaini. 1 billion. Sinugo mo sana yung amo. Dai ka magparatubaw. At dai mo ngani ako pagpasubo nga digdi kay Honey. Masiring ang pigutikan ko. Ako baga nagbayad duman. Dawa hali kay busing. Ika nga. Ako baga nagbayad. Sige na, sige na. Oh. Hali man giraray sa kuya bagang kamot na ano. Ako nagbayad. Kaya pasubuon man. Hello, Honey. O, di ka magparamate. Aki sa ining yaon digdi lalaki. O, di ka na magparaintindi ngani kaan. Ta yaon digdi, ang view digdi, puwertehon talaga. Uyan dyan, may mga pinag-ibon akong resort. Digdi harani. Di ka magparatubaw. Alalay man sana inay. At dai mo ngani ako pagparapasubo nga digdi kay Honey, so sweet. Dai pa ngani kami, oh, nag-iibahan na duwa. Ta aram mo ini, kachat ko ini, oh. Nasa Cambodia. Hello, paint my love. Hello, hello. Paint my love. Ano man ang mga paint my love na an? Kanta baga an? Honey, so sweet. Sige, paint my love. Na yun na ngani ang apodan ming duwa. Baby. Hello, Honey. Till I meet you. Ano man ba yan? Till I meet you, an. Basta kasama kita. Kuyog-kuyogon mo baga an. Makahuron ko baga ini ong maray. Bukas na lang kita iibigin. At bako ka man ngani, bako ka man honey ngani, ang pigtatarama na bukas na lang kita mamahalin. Mahal na mahal ta ka na ngani, paagahan pa an. Walang hanggan. Oh, iyan talaga. Walang hanggan talaga ang pag-ibig ko talaga sa imo. Pabayaan mo nga, di ka magparahiramati ngani digdi, oh. Hello, sleeping child. Sleeping child man kang buhay mo. Ano man ang sleep? Makatulog so aki. Yes, you are my hero. You are my hero kan. Hello, tap. Ay, binabaan lamang ako kan silip. Kuyog-kuyogon mo, ano. Bigyan ng jacket yan. Bigyan ng jacket. O, tamang-tama nang gadan ngunyan ta. Malipot. Adu-du-du, ada-ada-ada. Yan. Ano naman sana baga an, mga adudo? Giling-giling. What? Igiling ta ka lamang. Uyan dyan, umaray pa kan dyan, huli sa may hampas. Gumiling ka dyan. Yes, it's showtime. Showtime? Yes, my father. Dance with my father. Ano na? Ang mga kanta baga an? Yes, my Valentine's. Hiling nga na, dai na lamang. Naubos na lamang sulod ko. Alright. Rock and roll to the world. Ika na sana nalog kaya kan. Okay, bye. My way. Ay! Ubos na ngani sulod. Naubos na sa giga. Giga 50. Uyog-uyogon man, at na sana 15 pesos. Alagad, dai na makibalas, dai na man ni makaload. Dai na man, lowbat na ngani ang cellphone. Ang problema talaga yun. Oh, uyog-uyogon mo. Jesus, mahalo na cellphone nini. Hali pa ining Sri Lanka. Pamana pa kan mga lola. Uyog-uyogon. Hilaw, dai ka na makapod, lowbat tunay na. Drain na drain. Drain na drain. Iso daw anong gayon digdi kan view sa may Picadero. Uyog-uyogon. Puro problema. Natada. UTP 15, uyog-uyog. Expire na so giga 50. Huy, ini, tapok ko ng cellphone, hindi na ipakilabang ini. Uyog-uyogon mo, ah.